draw attention TV mo bibia akwaba ade ebaso na ye social media trends ana me de beso mo attention TV so ebusia wudu ho subscribe follow like and also comment emfa emame na ene se mebeka yensa ene Nana Brown wa what to be ediama evangelist ama part ade do na nim no asmame Agradaa na ina ye nim se nche ye bia na video bi ba bonti ana e kamya ko se mame Agradaa to shit and the more penimpa or Ghana Memhaseya. Dodo na de woni ekobut honorable Ken Agyapong na we ana evangelist ama part Bible team bi ma wochiri ma chese ono video wo ye no winding ana obo wo mu fe kra no wanka no enye nim se so no de obi nya asem a no be video a obeba bonten ababo nipa ni dinti adenti na wambo honorable Ken Agyapong di na ye de asem a wo kan na etag na we ana Nana Brown we chire ma a we die evangelist ama part we it has over you and kasa obowa if it says ye hwe Joyce Blessing case ba ye na Joyce Blessing ambo di no so ye video oba bonten ebe didi na temene kama ana aba wo so enti we are then ka we did honorable Ken Agyapong atem na honorable Ken Agyapong eba for you live and colored na we ano san so chire mu chire say honorable Ken Agyapong ana ye the incoming president the Ghana Nana Brown akasa bebre ebuse ye ba kotie no na so answer na number yi 054830295 number University Foundation number wa wo pese wo bo ama na ye de aboye ekosoro ana so pese wo ye kwala bobi ebusia fa number na wono no ending komo yenko ne nkotie Nana Brown embassy a ni ama na sia hu say mama part video yo be ye she doesn't mention anybody's name wa obia din anate she ba yesa mu chimie ane mu kwasi asem ne mu ntokwa kamu hu ye de mo pense asa Agradaa Ken Agyapong honorable Ken Agyapong me ni ntokwa for your point of ntokwa na menini nsu nya ntokwa we Johnny Karo Johnny Agradaa Johnny Franco we Johnny we Johnny menu na enya hey Masi wa agoni Joyce Blessing aga me bamba sa Agradaa usura de esa wo wo fu ama na ne sa ma wo na ojo se wa ma me fi a okraman ene no ma me o ma de odura ko jo se he wo no hu fo be du camera mo na kan kwa na so no chimi chimi na kan kwa si asem e ba ye de wo jare kalo e de wo jo se ne wo ye hu fo papa no no so the queen of the land no so queen of the land si aba wo jare kalo eh Joyce Blessing obo udin e na be di na tem Joyce Blessing be na camera mu no throne say obo Agradaa di obo udin ana o jema ho Agradaa Joyce Blessing bo udin what's the power pass power me say Joyce Blessing bo udin ha Agradaa wo bua who jane me say wo bua wo ba ya so mu awie o na said you ye so mu awie dia o kan yi second road na onim sen onim na ya be chechim and you just say enye ono a waja na de enye ono na ye ntie Joyce Blessing bo udi apua kraman ba Agradaa wo nyu tant sign wonu mu kan wo trabo ho so ate efimu afi kwasi aba wo kan be yi wo twafi Santiago phone so wo anya akono ahyawe ni tutu ni bazel kwasi aba wenu ma pravi enkrofo agudie ana wawia na ade ya kisesem enkrofo niema ana wawia enkrofo sika aviwe ni mo hale kwasi ya no jina kamera mu se na papa mwo no no oye pani so for be pass on kodi na tem no opa mwo no e na fe no was yes supposed to be paye wonu kodi na tem na that wo di wa tem no asieni ba Agradaa to so go pent me kan so kodi obi ate like wo ye kura wo ye cheap ti e tumi bo wa apa se kodi obi atem ene wa jiri ba pasa wo ya ba wa Sawi abawa now to one say una wo ti sawi wo ye e friend is on the floor now to one so for usu ben pa floor say maami ko didi opa mo for your information some of usu ben pa
Mementan opamwo. Esofo osu bempa no ye esofo no. No opamwo onye esofo. Na so no wa esofo kra. Sofo osu bempa ye te ne nka no. Na so opamwo bi anim no. Se wuni ma na me ka kira wo. Se wuni ma asofo mpanimfo ne nka enka kira wo. Bishop Salifu muni omom keka mo nka mu asem nkira wo. Osu bempa ye te ne nka no ye osu bempa no opamwo no oto nwumo. No opamwo to nwumo fa uchimie nu nkwase akeka no. Fe be bi fatena. Wopamwo ene udi opamwo atem no. Wo bia mekebi. Yafa opamwo kwa bejina bonti se ye di na tem no. Obi a mesaya na ye ene wudi so for osu bempa obi aso frost opamwo so mekebi. Obi ansre opamwo so on me support so for osu bempa. Obi anfra opamwo so me support obi a. Opamwo ni ni lemu enye ne ntokwa. Ye ne ye papa ne so for osu bempa. Ana mempo de woni me won ntokwa. Ana me na wo ku. Enti no smell money enye se dia ana adu so for osu bempa ana obi ba say asofo obi anfra so for obi say o me ku so for osu bempa ntokwa ma no. Asofo na ye ni momu nyina de to so bempa no mani age enye no so na be bra ne ngosrase enye ne be gu ni hufi enye ne be sesa ayi ye fan say half human half spirit enye ne be sesa ni din enye sa de we ena be sesa ne ngosro because ye de ye nim no enim ni power ye nim de nyame de ama ye ena ye one obi entumi nsesa no eye tiawa wo bie ntumi nsesa no enti no mo obi ama megina ho ena apamwa no ena e friend say so many obi kono omo Agradaa di matem no obi ba ka bi ma obi ehia sofo obi support me hu say sofo osu bempa megina bon say sofo obi me support him ana wate obi sofo osu bempa megina bon say obi me support no wo mesro obi aso me kono ntokwa ama no wo mesro obi a so obi ne neku enti obedi di atemo ma no ya ne ya de obi anyi ne hu firim eye tiawa ukwasi ejimi na betna wa na so kwasia wo ye dani sofo no se wapa ne chewo se wa ye de wadi na tem wo hwana wuni na tem opa wadi na tem obofo wadi na tem hwana wuni na tem usuba mbone ne na wo ba be ye de bi nsida wo ne na be ye de ye nhwe ne na ba be mema opa mbo fans ama na ye se de ehu enye ho mpo ne ye hwe na wo no mesi sofo bia be ma ho kwa ma Agradaa age ho no wo ba gi wani so eye tiawa mun so mo hye na chi yire ho di na tam mun nyina wo ba mu benya mo share of the cake eye tiawa kwasi aba just blessing bet na bonti no wo di watem just bless no boudin just blessing boudin how be di na tem no shall pass asem why na dem wi I did not mention anybody's name obi aye ma dia me bet na me obi ono na isha ma dia me ye me video me dia flash no a me ye kwa nipa na fra me ene me akasa no and what ya kota you will be the energy for a woman pedjuma nye kwasiafo some of the kwasiafo bloggers be I am pedjuma nye omo de biano will be custom na yen no muti wo man mu na chimie mu sie nyansa enyama mo beya mo man na koso amati mamu man so ye ho ma me ye asam eya susu tokwaso yen creating tokwane tokwa makurom osese ya brofo sinimu beifo bia no wo kanani I say what to Messi obo kanega enti ma me osi odampem empem kwa no wa make up omo yin omo pre the president hey Agradaa ayen right what cause no see me meda me no me papa mo he nanim they be have catch up say I don't fucking do mo he nanim and when was Agradaa komo yin aso mo president hey Kwadon komo so president Chirabusum so president enti odi wan enti ade na be ye video montan video no ko kasa ye kwadon ko ana aye ayi Chirabusum meba no ani video no ye na atema mudi no why atema no meba businessmen so mo president do you know them
Do you fucking people Mommy was know short road the amount of businessmen who wanted to be a president? Money. Now a ban send me my baby video, and I fix the country, no. Meba. Abusuafo, mommy say, "Mon shade." Morade. Bimu betina social media di meni ye fom e wa bra me ya chime no na me da muntia na ka me ye yimi an ko be di ko trust ni twam. What's going to me? Oh, openi go na do. Yentie. Your openi go na do ma na me di obuoma no wa mu respect na to for me, you not get it again. I see. How many years for the betina on ko tina so mesi one o kan say no kan say. Aya mo mi sam ho say enkomo ben ana pani no no sia se be ba nanim. Ebe kachira ne se me be jaya komo adwuma no enkomo ben no ni die ansa na msumi ni di sanko. Aya mo mi sa wo. E ma mo ha de but also kwa di we na. Na ye kire be ode papa. Me ya die pa na. Why? Nana. Debio. Na opening ben so no ba abonten. Abeka say Agradaa ba me nchen. No ba me nchen no. What say? Say Danny we nyane because honorable so the pay. I compare kun so pump pay. Agradaa wodwo mu ni beti koye pe. Honorable is coming for you. Be do nyame. So honorable me so honorable so mu. Me nim the honorable be ye. I know dem ya aware. Enti so honorable so mu. Honorable so mu we me say me platform yi. 24/7. But the man honorable because you find it's honorable Ken Agyapong there. Or your incoming president. Ba ko pe. Wo po. Me so your incoming president. Ye pen ye ba. Abusia Naana Brown said some more Tvgh edifa Nana Agradaa allegations awo ye say video boy wan bo bi edin to nim de ntia bloggers ene Ghana for target honorable Agyapong edito asema onu Nana Agradaa na evangelist na part bonten a odi Tvgh no abusia ha anana mi be si attention TV asuni yesi we inspire meda say yafa